Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Аҟәатәи ашьха аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь иаарласны аҽеиҭанакраны иҟоуп. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны инеиԥынкылан, ҩымш аҭыԥантәи ахыхьчара азҵаарақәа рзы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Урҭ напхгара риҭоит атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченков. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп атәыла амчратә усбарҭақәа зегьы рхаҭарнакцәа. Интересно носит объемный. Ҵакысгьы иамоу убриоуп, иарбан абџьар мчызаалакгьы рыдҵақәа ус ахьыруша, ҵас ироуша, иҟарҵаша, ируша, еиҳа стратегиала ихьчатәу обиект дуқәа иҳамоу рыхьчаразы иахьрықәшәо, иҟарҵаша досу иара идҵа иоуны ус русурҭақәа шәарҭара ҟалар, ауадаҩрақәа цәырымҵырц азыҳәан заанаҵ рыдҵақәа русутәқәа зегьынтәарак иадырбахоит, досу идҵа иоуеит. Ҳаит анырҳәа, анцәа иумҳәан, ҳа ҳашьҭаӡам аӡәы, ҳаибашьындаз ҳәа дҳақәларгьы ҳазышьҭам, даҳҭахым, ҩны дыҟазар ҳәа иаҳа иаҳшьоит, рыдҵақәа зегьынтәарак ироуроуп иахьа. Ари уажәраанӡагьы еиԥш инамҩаҳгон, аха адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа инарықәыршәаны, иҵауланы, ибзианы, иреилыркааны, дарбанызаалак иус дырны, ус дақәыршәаны Аԥсны аахьчартә амҩа ҳануп иахьа абас. Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Уи азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟны 33 миллион мааҭ инацны иазоужьуп. Аҽеиратә усурақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аҭыӡқәа ацәаакыра иакны, адашьма бжьысны, афымца мчы ашәарҭа рацны, ажәакала, арҭ акадрқәа рҿы ижәбо аҭагылазаашьа акыр шықәса ҵуан аилак аҿы иҟоуижьҭеи, аха иаҳхысыз ашықәсазы араҟа аремонттә усурақәа хацыркын. Абра ҩынтә аӡы иҩналахьеит иӷәӷәаны ақәыршҩы анауз, ҩынтә аӡы аведрақәа рыла иҭыганы абра нас ишауаз ала, иахьынӡауаз ала, ирбаны егьина аус аҳуан. Афымца аганахьала абра иааҳамаз акомпиутерқәа иаразнак иҳаркыр, амца ацралон. Ашәаҿ иҩналон аӡы, зегьы абра нас аӡы иҩналон. 20 сантиметр ишьҭырхын, уажәшьҭа аӡы ҩнамлап ҳәа ансоуп. Анахьгьы ус ишьҭыхны иҟарҵоит. Актәи етажоуп, абри адгьыл ықәгылоуп. Есымша абри нас аусура уанааилак, аԥенџьырқәа аартны, аҳауа инаҵаны убас ада узтәаӡомызт ара аусура. Уажәазы аусурақәа рыхәҭак мҩаԥгоуп, аҭыӡқәа аус рыдулоуп, афымца мч ԥсахуп, аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аԥхарра зҵо адашьма аҟаҵаразы аусурақәа цон. Маҷк шәаамҭа ҳгоит, аха шәызҿу ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, араҟа иарбан усурақәоу инашәыгӡо уажәы? Ҳара ҳазҿу нас уажәы ишыжәбо еиԥш, абри адашьма ӡыԥхала иҟаҵоу аԥхарра зырҭо аҵаҵара ҳаҿуп, араҟа нас адашьмақәа шьҭаӡамызт. 10-15 сантиметр ишьҭыхны, анкьа нас ижәдыруеит, архив аҿы ишәымазар акәхап ари ишыҟаз ари здание нас ҿыц иҭарҭәаны, абри ӡыԥхала иҟоу адашьмақәа уажәы аҿакраҟынӡа ҳааины ҳаҟоуп, абра ижәбоз зегьы убыс уаҭахцыԥхьаӡа хаз-хазы, досу ишиҭаху, ианиҭаху еиҿаикуа, еиԥшьӡам, досу ианиҭаху ирԥхартә еиԥш, абас иҿакуа ҳааиуеит, алгара аҟынӡа ҳнеирц егьҳагым, 16 уаҭах. Уахьтәи агангьы ҟаҵатәуп, аха уахь аамҭақәак макьана адемонтаж ҳәа изышьҭоу аҭыӡқәа амырхыроуп, ирбароуп ишыҟоу, нас ҳа ҳус иацаҳҵоуп. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа араҟа 1994 шықәса раахыс аус руеит, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аиҭашьақәыргыларатә усура ҳәа акагьы мҩаԥгамызт. Аилак аусзуҩцәа иҟарҵаз аҳәарала, аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит аремонт аҟаҵаразы аԥара зоужьзарц. Уажәы ахыбра ахәҭак аҿоуп аусурақәа ахьцо, егьи ахәҭахьы аколлектив зегьы иасын аус руеит. Екологиа аус ауроуп, убыс иҳаӡбеит, абжа иҭарцәны ираҳҭеит. Ара абри иаажәбо абыржәы аремонт злаку, абри астенкақәа рыда зегьы ирыбганы ҿыц аҟаҵара иаҿуп. Зны амни Амнахь еиҭаҳарцәит, нас ианаму абрахьгьы еиҭаҳарцәит, ҳа ҳакәын хәыҷык иаанызкылоз, аус ҳур акәын, нас убыс иҳаӡбеит, анахьтәи аганахь ҳаисын, ара ираҳҭеит, ирлас иалагеит аусура. Ари ҳазыԥшуижьҭеи кыр ҵуеит, иҟалап ҳәа соуп, зегьы зыԥшуп ҳколлектив. Аекологиа азы аҳәынҭқарратә еилакы аремонт азуразы етап-етапла аԥара азоужьра мҩаԥысуеит, иааидкыланы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟны уи азы 33 миллион мааҭ инарыцны иарбоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа 2023-тәи ашықәсазы ихацыркын, рхыркәшара азгәаҭоуп 2024-тәи ашықәс аҩныҵҟа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Џьамбул Ардон-иԥа Гәаланӡиа. Мрагыларатәи афронт аҿы атыл аиҿкаара, аҭабиақәа рыжра, ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵара аус аҟны акыр иџьабаа рацәан. Иара иашьцәа ахҩыкгьы абџьар шьҭыхны рыԥсадгьыл рыхьчон, рабгьы дрывагылан. Џьамбул Гәаланӡиа далахәын агәыԥ «Дельфин», иҩызцәа ирҳәоит иуаҩра шыҳаракыз, аилкаареи агәыбылреи шилаз, еснагь аибашьцәа рыцхраара дшашьҭаз. Иахьа зегьы ҳгәы иалоуп аԥсуа хаҵа, згәы зегьы ԥсыцқьала иҭыҳәҳәаз, зыԥсадгьыл бзиа избоз, ауаҩытәыҩса ҳаҭыр иқәызҵоз, хыла-хшыҩла иеибыҭаз, ҭаацәала еиқәшәаз аԥсуа хаҵан. Иара дызлиааз аҭаацәа мыхәҿараан ԥшьҩык еишьцәа, раҳәшьа заҵә дыҟан, раҳәшьа заҵә дышқәыԥшыз, дшыӡӷабыз лыдунеи лыԥсахит, уажәы иара идунеи иԥсахит. Ардон Гәаланӡиа Нагәа-иԥа иҷкәынцәагьы, иаргьы, иԥшәмагьы зегьы Аԥсны имҩаԥысуаз аибашьра иалагылан. Хьаҵрак ҟамҵаӡакәан. Иашьцәа ҩыџьа амраҭашәаратәи афронт ахь иҟан, амрагыларатәи афронт хәыҷык иџьбароуп, убрахь ҳцап ҳәа ацхыраара шаауаз, урҭ рытҟәоит ргәыԥ зегьы, иашьцәа ҩыџьагьы убра атҟәара иақәшәоит, аха ирыԥсахит Анцәа имчала, ара иахьааиз ҳбаталион аҿы Кәтол абџьар шьҭыхны аӷа хәмга иҿагыланы ишынҭаацәаз зегьы еибашьуан. Ангьы абгьы ахәы ҟаҵара атыл аҿы иагу, иабзоу, аҭабиа жроума, ахә далгатәума, иҭахаз далгатәума, ахырхарҭақәа зегьы рҟын иалахәын. Џьамбул уи «Дельфин» агруппаҿы ахырхарҭа ацәаҳәаҿы иџьабаақәа рацәоуп. Аибашьцәа рҭабиа ахырӷәӷәарҭа аҟаҵара, Лаброума, Нуаа рхәоума, Тамшьоума, Гәылуаа рхәы, Ҭоумышь иахьыҟазаалакгьы иара дахьалахәымыз аҟаӡамызт, аџьабаа ибон, аибашьцәа дрыцхраауан. Партизан форма аҵаны ҳара ҳаибашьра, аха нас апозициа ҟаҵаны, алиниа фронта ириашаны апозициа ҟаҵаны, ушьҭа аибашьра ҳаналага, иҳагқәаз рацәан. Убри аамҭазы, убри зхысҳәаауа, абри Џьамбул, иара Гәаланӡиа Ардон-иԥа, убыс анцәа дишаны даан, убыс иԥсадгьыл бзиа ибон, ижәлар бзиа ибон. Аибашьра иналагаз инаркны иаанҵәаанӡа абри аҷкәын, абри аҷкәынцәа акрыгымхарындаз ҳәа есымша абри аибашьцәа даҳҿын. Аибашьра ашьҭахьгьы нас аԥсҭазаара анаҟала, иара есымша зегьы убри иара иҳабла, нас иара дызлаз зегьы иара уи аорганизациа ҟазҵоз иара иакәын, акы агымхандаз ҳәа. Абас згәы цқьаз аԥсуа хаҵа, гәык-ԥсыкала зыԥсадгьыл бзиа избоз, зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зуал ишахәҭоу иназыгӡаз дреиуоуп Џьамбул Гәаланӡиа. Ҳаҳҭнықалақь ԥаса ахаҿра аазырԥшуаз Аҟәатәи ашьха аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь иаарласны аҽеиҭанакраны иҟоуп. Уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит обиектқәа хԥа рҿы: аԥшырҭа ҭыԥи аӡыршәи, аколоннада ахаҭеи. Аусурақәа мҩаԥысуеит Аҟәа ақалақь ацхыраарала. Амуниципалтә усбарҭа ақалақь ргылара апроект аусоуп знапы иану. Аҟәатәи ашьха аҿынтә Нала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭа. Аҟәа ссируп, Аҟәа ԥшӡоуп. Ҳаҳҭнықалақь зегь унапсыргәыҵа ианызшәа убоит Аҟәатәи ашьхаҿынтә уаныԥшуа. Арантәи иаатуа аԥшӡара угәы арԥхоит. Амра агылара, мамзаргьы уи аҭашәара. Жәбарц шәҭахызар, шәара шәымҩахыҵроуп Аҟәатәи ашьхахь. Ҩымз рышьҭахь ари аҭыԥ еиҳагьы иблахкыгахоит. Ахыркәшарахь инеиуеит ҵыԥх зеиҭашьақәыргылара иалагаз Аҟәатәи ашьха иаҵанакуа аобиектқәа хԥа. Арахь уанхало раԥхьа узыдгыло аколоннада ауп. Уи акәша-мыкәша иҟаз аҭагылазаашьа угәы унархьуан. Иара арка ахаҭа цәгьала анапы агын. Аҟәа ақалақь ахадара рыбзоурала иԥсахын ахыб, аколоннақәа хзыркәшо абарҵақәа, џьара-џьара иазымхоз ахәҭақәа ахьамамыз ҿыцны еиҭашьақәыргылан, ахаҳә ҟьаԥс ықәҵан. Аҟәа ақалақь ахадара аҟынтәи иазоужьын жәмиллионки бжаки иреиҳаны аԥара. Иахьала хыркәшарахь ҳхы ахоуп, аамҭа хәыҷык иаҳгеит, аха амшқәа цәгьақәа ирыхҟьаны, ианаамҭаз ҳзалымгаӡеит. Ҳгәы ишҭоу ала, ҩымз ирылагӡан ҳалгоит ҳусқәа. Уажәы алашара мҩанаҳгоит, ҵаҟатәи аҭӡамцқәа рышәра иаҿуп. Аҭоурыхтә ҭыԥқәа ирхуԥхьаӡало Аҟәатәи ашьха иаҵанакуа аколоннада аҭыӡқәа ацәа рхыхны иршәит иара аханатә иамаз аԥшшәала. Уи аԥштәы Аҟәа ақалақь аҭеиҭыԥш аанарԥшуеит. Аҩбатәи аобиект аӡыршә ахьыҟоу аҭыԥ аҿгьы ахыркәшаратә усурақәа цоит, уи акәша-мыкәша атәарҭақәа дыргылоит. Аӡыршә ахаҭа лашаралеи аӡымҩангагақәеи рыла еиқәыршәуп. Аӡыршә иагыз аелементқәа азауад аҟны ҿыцны еиҭашьақәыргылан, уажәы иаанхаз аҭыԥ ахь аҭара ауп. Ахԥатәи аҵыхәтәантәи аобиект аԥшырҭатә ҭыԥ аҿгьы ахаҳә ҟьаԥс ықәҵан, иаакәыршан ирыцқьан. Уажәшьҭа убла иҵашәоит анкьа араҟа аџьџьаҳәа аус зуаз ақьафурҭа амза. Абра иҳәатәуп усҟан ари аҭыԥ ақалақьуаа рыбжьара ишалыркаауаз. Араҟа уԥсы ушьарц азы заанаҵы аҭыԥ аҿауҵар акәын. Уи еилкаау усуп, избанзар, арантәи иаатуа аԥшӡара зегь хнахуан. Аҟәатәи ашьха аҭоурых ду амоуп. Аамҭақәак рзы ари ашьха атәыла аҿацәҭҵааҩ Владимир Чернявски ихьӡ ахын, аҭыԥан иргылаз адача иабзоураны. Ауаа рҿы ари аҭыԥ даҽакала афуникулиор ҳәагьы иашьҭоуп, аха аиԥш зеиԥшу аргылара Аҟәа иҟаӡам. Нас иабантәи аауеи ари ажәа? Аҳәамҭақәа урызхьаԥшуазар, аамҭақәак рзы Аҟәатәи ашьхаҿы афуникулиор аҟаҵаразы апроект ыҟан, аха уи аԥсҭазаара аларҵәара залмыршахеит, афундамент аҵаҟа иҟоу анышә ахьыԥсыҽыз азы. Убасгьы зыцҳараны иҟаз аҵлақәа рымахәқәа аԥырхагахоит ҳәа иԥхьаӡан. Иагьа ус иҟазаргьы, ари аҭыԥ ауаа рацәа агмызт. Ҳаамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцогьы арахь ихало маҷҩым. Урҭ анхыркәшахалак ашьҭахь иҵегь ауаа рацәа аднаԥхьалоит. Нала Чхинџьариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цхинвалтәи аҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы жәлар ринструментқәа роркестр «Аизалда» аконцерт мҩаԥысит. Ари агәыҳалалратә культуратә усмҩаԥгатә азкын Аԥсны амилаҭ сахьатә галереиа ацхыраара аҭара. Ахәаԥшцәа ирыдгылан 20 номер инареиҳаны, иара убас инагӡан аклассикатә ԥҵамҭақәа. Аконцерт иаанашьҭыз аԥара Аԥсны акультура аминистрра аилаԥса иахыԥхьаӡалахоит. Аԥсуа фольклорҭҵааҩы, апоет, адраматург, алитературатә критик, арҵаҩы Валентин Коӷониа 75 шықәса ихыҵит. Валентин Асҭамыр-иԥа иааԥсара рацәоуп аҵарадырра аус аҿгьы. Афилологиатә наукақәа рдоктор, Аԥсны анаукақәа ракадемиа алахәыла, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат уҳәа ирацәоуп еиқәуԥхьаӡаша. Авторс дрымоуп аԥсуа фольклор азы 50 наукатә кьыԥхьымҭақәа инареиҳаны. Иара убас аԥсуа литература ахрестоматиа ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи аклассқәа рзы аԥҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа Очамчыра араион аҿы абылра ахыҵхырҭа хадақәа ааныркылеит, аха иҟоуп ашәарҭа, амшқәа бзианаҵы амца ҩаԥхьа ихәыҵҟьар алшоит ҳәа. Аиқәырхаҩцәа аҳәара ҟарҵоит анхацәа рышҟа, рхатә дгьылқәа ррыцқьара аан амца рхы иадмырхәарц азы. Ааигәа ақыҭақәа Мықәи Лашькьындари иахьрыҵаркуа 50 гектар рҿынӡа амца иамҽханакит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран мза 14 рзы иналак-аалакны шәшьхылоит, аха ақәа леиӡом, уахынла 7 - 12, аҽны 15 - 20 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.